ṣùkú tá a gé kúrò lára àgbàdo òun ló wà nínú ilé ilẹ̀. A gé ṣùkú náà kúrò lára àgbàdo náà ká tó sè, ṣùgbọ́n ẹni tó bá fẹ́ lè kọ́kọ́ sè àgbàdo náà kan tó gé kúrò lára ṣùkú náà, tàbí kan yan àgbàdo náà lórí iná. Àwọn àgbàdo tá a gé kúrò lára ṣùkú náà la fi bọ́tà sí, la wá gbé sórí iná bíbáyà ń sè. Nǹkan kéékèèké báyìí ló ń ṣayédẹ̀rọ̀ nílùú Amẹ́ríkà. Èyí táwọn èèyàn máa ń ran yín mọ́ ṣùkú àgbàdo tí àgbàdo máa ń kó sí wọn láàrin eyín, irú yẹn ò ní ṣẹlẹ̀ pẹ̀lú téèyàn bá gé ṣùkú náà láti kọ́kọ́ fi bẹ̀rẹ̀. Mo lérò pé fídíò yìí fún yín ní ìdánilẹ́kọ̀ọ́ tó wúlò. Ẹ ṣé o, ó dàbọ̀.